Amarieta are ngorokwa Kefa mogaka Arayasi mrefu Idi Amini tata. Tiga mbabori, omonto ogerete Cherusa omomanyi, Cherusa ontogoro, ekiare nomosike Fred Matiang'i. Lakini Cherusa nkobeka are ekamisi, Cherusa nkobeka are egesindereo, nkwane amang'ana amange abagusie morarere. Abamura bachete Camel-Back bare ne chisycophant chia Ruto, bachete kong'aina omogusii ng'a Matiang'i tari koboria obopresident ng'a atagete koungana na Ruto. Ng'o obatebi ng'a Matiang'i tari koboria obopresident? Matiang'i achiete akare America ewiki eye ngoika are naende achake chikampeni chiaye. Omosike okorokwa Osoro, Cheruso Ntogoro, abwo bonsi pi buna Cheruso Ntogoro korwa Nyamira, omonto omokonyete ekiare Matiang'i, lakini otwarire omonto buna obwo egechuchuti giogocha korama Matiang'i. Omokungu oyio onye otaete, tabasa gotacha Kisii, aende arigie chikura, arigerie Gasongo chikura, lakini tabasa konya gointabia namang'ana a Matiang'i. Omokungu oria okorokwa ng'a Cheruso Ntogoro, ntaete komogwona, na abankwana aba barenge nabarabwo ba Bosoro na Chabet Nyakundi, batware amasikani bamanye ng'a ntobwate epresident okaraneti okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Batige konya kominyoka kogenda korigia chibesa korwa ase egesongo, babeire chisycophant koonia omogusii. Abanto abwo onye mbabori gwesika, batige obotakataka babwate, besike batige gotweka chinkobo geka, bamanye ng'a omogusii nobopresident okorigia. Indi bagoteba ng'a Matiang'i tari korigia obopresident. Barabwo mbarabwo ase omogusii omogima, Kenya engima yaitabire Matiang'i, okogenda Boruya Matiang'i, okogenda Boikoyo Matiang'i, okogenda Bokamba Matiang'i. Tobare konyora ebimoni binde bikominyoka iga iga igoro bamanye gocha gosaria erieta ri'omogusii. Korabaminyokie inde ewiki ende ore ase bare komanya ng'a inche keba mogaka. Batige obochinga babwate nonsense stupid shame on you. Enia Mweyagori, gose Nsarimache, yokoboria obochumbe bwa Nyaribari Church. Engencho my colleagues bakwanire amang'ana tintageti koirorera amang'ana bakwanire, igo ntagete gotebia abarai ba Gusii ekigwe bakongoswa na omweshimiwa Osoro oyo obaretete Kamuri Park bang'ainereretie na Ruto ngocha are ororo abanto bakamonyoka gochia ororo. Onye bare nkorigereria bare Ruto chikura igoro chikobi chia UDA chiachiete, chiuniform chia UDA chiachiete ekiagera UDA nere echorete Ruto Gusii iga iga. Igo ekworokia na UDA yaerire Gusii na Ruto taiyo Gusii, omonto tobwate buna omogusii iga akorokwa omwesimiwa Fred Okeng'o Matiang'i. Amang'ana aria Jabeti konya mbugete naye nomochumbe, obwate obong'aini, omwana omoke twakwete buna obosae, kumbe nomobere obogoreti, omanye gotenena onye gotaka goteba ase abanto bonsi b'Abakenya bagasaine gotangasa na Fred Okeng'o Matiang'i, ochake gokana Fred Matiang'i tari koboria obopresident. Aye ning'o otagete agotebie naborie obopresident? Nakorangeria abarangeria inwe ning'o? Mbanto ki more ase abagusii? Ribaga eri tokorangeria abana abake tobakwanere naende tobategie onye abana abana abake bamanyete abana baiboire rituko erimo bamanyire nomonto okoboria obopresident Kenya iga akorokwa nomwesimiwa Fred Matiang'i. Iga totagete goteba amang'ana akorekanete igoro Kamuri Park. Onye yabeire abanto baito bakorangerigwa gochia oo bachie goitwa babetererigwe batebe tutam gusii. Epre Mister President Mister William Ruto abarai aba ngokong'aina bare naye bakonya koniba. Igo bakong'ainete na naye batagete buna omopresident. Gusii iga iga etokorete igo togoteba na Kenya engima ensemo tore neya one term. Mang'ana a two term ntokorete ki? Ntoiyo. Naende ntogochi gwancha abamura abasinini batarabwate bataratwara nonya bachokoro abande bataranyuoma totamanyeti bakungu babo bache goteba buna Fred Matiang'i tari korwa obopresident. Ngochi tore gokana pi. Egento tobwate bono iga buna omogusii igo tobwate omwana oito agenda eyemo Agenda yaito ney'okobwata chikura, eya kabere eyokorika Fred Okengo Matiang'i abe president y'ense akonye Kenya yaito. Iga amang'ana akorekanete gusii iga iga abanto baito bari more isiko, amang'ana akorekanete gusii iga iga igoro, igo banyakorete kunyu nkunyu nonya uniform chia UDA mwachiroche nobwoba abamura ababwate. Onye motagete komanya ekeene, kora erari gocha eroundabout ya Kabito. Kora eroundabout gochia chichiiro chinde, mokore ororo motebe tutamu yaino. Mokore onye more abasacha motebe tutamu. Rangeria erari gochia estadium onye moroche Ruto nkoira are obopresident. Morangerie omokutano gochia estadium, morangerie abanto gochia eroundabout ya Kabito iga iga, momanye na abagusii bachenchiri, na abagusii ntori gochia gochieserwa. Ee Nyachae naboreti obopresident ee tokamwakera, tiga bono twake chikura chiaito naintwe totware bargaining power ase eserekari erache, lakini eserekari tobwate neye omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Omwesimigwa Jabet. Osoro, omwesimigwa Jerusa momanyi, na abagambi baria bande konya kobwati-bwati babo osoro korwa magega okobua babo osoro nabo bakonya kobabogoria ebitambaa bi'ogwepangusera obosio. Tiga tobatebi, Kenya yachenchire. Gusii iga iga onye togochia kobera nomwesimigwa Fred Okengo Matiang'i, one term. Twakorire. Riane nkoruku Honourable Rugita mochumba oganyereire Onyaribari Church. Ntagete goteba iga igoro abanto baito mbaitetwe sana aria Camel Park ase ogokwana one term. Abanto baito ebabwate chingoma chinene. Nase ki ngotebera igo? Ekero ekero econstitution ya Kenya yarosetigwe mbabegete freedom of speech and association. Togofosia abanto baminto ng'a ba support Kasongo. Omonto tobwate bono iga akorokwa ng'a Doctor Fred Okengo Matiang'i nere epresident yense, the sixth president. Maraga agocha koba eadvisor ya Matiang'i buna omomura omonene, aadvise ng'o? Matiang'i. Igo tiga abamura aba twaete obogambi bakorokwa ng'a Honourable Jaffe, Honourable Osoro, Honourable Jerusha Momanyi, basike omonto okorokwa ng'a Fred Okengo Matiang'i. Ase eng'encho tiga gochecheria omwana ominto, onye chikura nchire chierete chirochio tokorete goaka ne chiobopresident bw'ense, na abagusii bonsi pi banchire no Fred Okengo Matiang'i.